Yr arglwydd ydy fy migael i. Mae gen i bopeth dwi angen. Mae'n mynd â fi orwedd mewn porfa hyfryd ac yn farwain at ddŵr glân sy'n llifo'n dawel. Mae'n rhoi bywyd newydd i mi ac yn dangos i mi'r ffordd iawn i fynd. Ydy, mae e'n enwog am ei ofal. Hyd yn oed mewn ceunant tywyllt a chrynchlyd, bydd gen i ddim ofn. Am dy fod ti gyda mi. Mae dy ffon a dy bastwn yn fam ddiffyn ni. Rwy ti'n paratoi gwledd i mi, ac mae fy ngelynion yn gorfod gwylio. Rwy ti'n tywallt olew ar fy mhen. Mae gen i fwy na digon. Bydd dy ddaioni a dy ofal ffyddlon gyda mi weddill fy mywyd. A byddaf yn byw eto yn hir arglwydd am byth. Dych chi mor ddwl, meddai Iesu wrth y ddau roedd e'n cerdded gyda nhw. Pam dych chi'n ei chael hi'n mor anodd i gredu'r cwbl ddwedodd y proffwydi? Mae'n nhw'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. A'r foment honno diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonnau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ond dal di-d afael yn byth rwyt wedi ei ddysgu. Rwyt ti'n gwybod yn iawn mai dyna ydy'r gwir ac yn gwybod sut bobl ddysgodd di. Roeddet ti'n gyfarwydd ar yr ysgrifau sanctaidd ers yn blentyn. Drwyddyn nhw y dys ti ddeall sut i gael achub, drwy gredu yn y Meseia Iesu. Duw sydd wedi ysbrydoli'r ysgrifau sanctaidd hynny i gyd, ac maen nhw'n dysgu beth sy'n wir i ni, yn cywiro syniadau anghywir, yn dangos beth i ni'n ei wneud o'i le, a'n dysgu ni i fyw yn iawn. Felly mae gan bobl Dduw bopeth sydd ei angen iddyn nhw wneud bob math o bethau da.